ole tuntuma chuan Pathian ringtu Sceintists hmingthangte chanchin kan ngai thla ho don ani tunlai hian Sceintists thren khatte hian Pathian rin lona an tuipui hlea amai ro chu an hun liam ta le voin thleng hian Sceintists am takte chuan Pathian hi a ngei ti an poma kan thil mu zong hi ama siamani ti hi an ring bur mai ni chutianga Pathian ringtu Sceintists te chu pakhatna Nicholas Copernicus sanghazali somsari pathum atanga sanghazanga somli pathum Nicholas Copernicus su Polish astronomer ania ani hi mathematical base in planetarian hell quality soima saber tu ni European University strang te zir to in Catholic pokum sanghazali somko pasari khan kenon nani aro mana system chu Vatican Gardens a poplimen pasari ma kum sanghazanga somthum pathum khan phar ania tichon pop chon lo pomin publish turin na fui bokani Copernicus sian kausan lamatanga soisel na reng chu alau ve ngai lova chubaka Catholic Bishop Guis Cardinal Skonberg le Protestant Professor George Reuticus ten publish turin an fui zel bokani Copernicus sian an hatho te chu akal tuan theinan Pathian ron thina akal phung le Bible hi ain miltir tlat thina ni panina Sir Francis Bacon sanghazanga somluk pakhatatanga sanghazaruk somni pasari Bacon su philosopher ania scientist method of inquiry ti chu based on experimentation le inductive reasoning be chanina duanga alar pui hleni Bacon hin atum chu thudik tak mu chu discovery of truth nania kausan le ramtana thanem ngai takani anhato chu experimentation le reasoning be chanani na a Pathian rin lo nai ro chu philosophy than theilo na mai ni in aringani pathumna Johannes Kepler sanghazanga somsari pakhataranga sanghazaruk somthum Kepler chu mathematician le astronomer ania atira eng light chungchang azira planet ni hel kolan set velda na chui leni anu dewa Newtonian concept of universal gravity ron chui veni Kepler hi sa khomi ni in Lutheran ani astronomy chungchanga athuzia ka chuan space le khovel pona thil tin reng heavenly bodies in trinity and tir danani Protestant ni reng chunga Catholic grasa professor in kumsang hazanga somko panga tanga sanghazaruk chunga oma chuti lain Protestant tangte ro chu no chua anni thungani palina Galileo ero hi chu Roman Catholic nen anin kalhlia solar system chungchang azia chu kumsang hazaruk somthum pathum khan publish ani ni hi alai taka omin planeten an hel quality thu aziakna chumi titik le ti chiang tur ro chuan proof thata kom sanlo Galileo hian telescope amu chuaka tum thlengin kan tangkai pui ta ni a thian thani thin pop chuan athil hriat dan kal taka chuan sun center system ti thu zirtir an khap sakta ni Galileo chuan Bible hi adik lo theilo hrim ti in a chui dan system chu Bible zui le shula kallani angana René Descartes sanghazanga somkua parukatanga sanghazaruk somnga Descartes chu French mathematician scientist le philosopher ania the father of modern philosophy ti hialani askul zirna tanga fin azir chuate a lungoi tok lo ani Roman Catholic ka ushanania athi tlengin anitluam ta thakani kumsom ni palian in hriat na thar nei atumta Pathian chu akal phung le philosophy a lairil berani athil tumber chu a philosophy chu standard Roman Catholic teaching rema kalani René Descartes le Francis Bacon te hi scientific methodology thang chho zela chabi poimo tak pani anni kalphung in ang tak an nei vevea an kalphunga chuan Pathian a poimo bera an hun laia scientist te zing apo Pathian thu kalpui na saberber te zing ami anni parukna Blaise Pascal sanghazaruk somni pathum atanga sanghazaruk somluk pani Pascal chu French mathematician physicist inventor writer le theologian ania mathematics lama chuan treatise on the subject of projective geometry le established the foundation for probability theory ti a published to bokani Pascal hian mechanical calculator asian choka principle of vacuums and the pressure of air ti thu zirchiangin akal puyani Roman Catholic asoimoya achoisanga masakum sang hazaruk somnga palikhan Pathian a intilut zual sawa athil zirpo science atangin
theology lamma hoita zok mani Pascal hian theological work letters provincialize chu kumsang hazaruk somnga paruk khan a publish nge nge ni Pascal thu soi nunung ber chu may God never abandon me ti hini pasarina Isaac Newton sanghazaruk somli panhi tonga sanghazasari somni pasari optics mechanics le mathematics lama Newton hi michung chuang bi ka ngai ani science chemistry telin azir reng renga mathematics le number chu athu pui ber ani thin biblical numerology lama po sulnu anga leya mase rinna su khlek dan hi orthodox ani san lemlo theology chu apoimo ani ti asoi wa thin lebok physics lama chuan pathian hi nature le space bul pui ani zia ring tlatani ani hi leihipna law of gravitation muchuak tu ani pariatna Robert Boyle sanghasasari somko pakhatatanga sanghasari somluk pasari Royal Society din tu te zinga minia Boyle hian ge chungsang achui zawna Boyle's law alar pui le chemistry lama po thu tha le poimo tak tak aziak bok Protestant nin Boyle hian rampon lama Christian sakhua thedar turin ma alana sathin le boka thutlungtar chu Irish le Turkish tonga le lina sum thoina tangkai le ni Boyle hian atheist daudalna lam hoin thu aziaka chu the nation that atheism is a modern invention is a myth ani pakuana Michael Faraday sanghasasari somko pakhatatanga sanghasari somluk pasari Michael Faraday chu thirdeng tu blacksmith papa ani kumzabi som pakuana vela scientist ro pui ber te zinga pakhat ani electricity le magnetism a athil mu chu physics mason nan le nun kai shoi tu thata kani tani chu be chanin tuna computer le telephone line website te hi kan nei thei pha tani Faraday hi Sandemanians ni in state church chu adu lova thutlung thar zul zuya kalsu adu danani somna George Mendel sanghazariya somni pani tanga sanghazariya somriat pali Mendel hi mathematical foundation of genetics ti thu chui ma saber tu nia Mendelianism ti ni kumsang hazariya somnga paruka research nei tana chu Darwin kha origin of species ti a publish ma kumthum kha ni monasari a po puithiam ania Mendel hi kumsang hazariya somruk pariata abot ani ngenge sompakhatna William Thomson Kelvin sanghazariya somni pali tanga sanghazakwa pasari Kelvin hi foundation of modern physics ti thu zirchiang tu British scientist zinga ahmatong ania physics lama po sulnu anga leni European University satanga honorary degree adona rangkhan anatho thatna le hlutna te chu mel hriatran ania Christian thatak ania athiantra physicist George Gabriel Stokes sanghazariya som pakua tanga sanghazakwa pathum le James Clerk Maxwell sanghazariya somthum pakhatatanga sanghazariya somsari pakua te po Christian thatak tak thowan ni bok Sir Isaac Newton le Albert Einstein tenen an san zong ai nang chia Lord Kelvin kha old art creationist in ani zon khovel kumza ne rin chu kum million som ni le kum million za velani asan dan bera kum million zanga velani atini sompanina Max Planck sanghazariya somnga pariatatanga sanghazakwa somli pasari Planck he physics lama thil thatak tak amuchuaka mase quantum theory ti alar puithung chutatang chuan atomic le subatomic chungchanga kan hriat na in ma ason pha hle ni Planck hian pathian thu mun tina omani atia Planck hi kumsanghazakwa somni atangin Charles Warden na thokthina chu athi thlengina chelani sompathumna Albert Einstein sanghazariya somsari pakua tanga sanghazakwa somnga panga Einstein chu kumzabi somni vela scientist raberemo zaberemo kanti thayome athu soilar tak pakhat chu science without religion is lame religion without science is blind ti hini